Палаткӑсенчен йӗркелекен лагерь проект хӳтӗлевӗ, вӗренӳ тата культура программисем. Самар облаҫӗнче Иволга форум малаллах пырать. Вӑл Раҫҫейӗн 70 ытла регионӗнчи 2000 ытла ҫамрӑка пӗрлештерет. Уй-хирти фестивальте Чӑваш Ен чысне 88 яш-кӗрӗмпе пике хӳтӗлет. Вӗсем вӑхӑта мӗнле ирттернине тата ҫамрӑксен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен манӑн ӗҫтешсем пӗлеҫҫӗ. Ҫак кӳлӗсен ҫумӗнчи уй-хире пурнӑҫа, тавралӑха лайӑх енне улӑштарас тӗллевлисен вырӑнӗ тесе калама та пулать. 2013-мӗш ҫултанпа вӑл ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ, хастар ҫамрӑксене пухать. Кӑҫал форума лекме уйрӑмах йывӑр пулнӑ. 32 пин заявкӑран 2 пин ҫамрӑка ҫеҫ суйласа илнӗ йӗркелӳҫӗсем. Эпир кунта Иволга форумне килнӗ калаҫма, вӗренме, ытти халӑх ҫынсемпе паллашма. Кунта питӗ илемлӗ. Ку опыт тата знани пире малашне питӗ кирлӗ пулать. Паллашу, туслашу, юрӑ-кӗвӗ саманчӗсемпе пӗрлех форум чи пултаруллисен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ паракан икӗ конкурс ирттерет. Унта Раҫҫейри ҫамрӑксем пин ытла пуҫару сӗннӗ. Вӗсенчен 35-шӗ финала тухнӑ. Чӑваш Ен хастарӗсен икӗ проекчӗ те хӳтӗлеве тивӗҫ пулнӑ. Яш-кӗрӗмпе пикесем хӑйсен тӑван тӑрӑхӗ ҫинчен те каласа параҫҫӗ. Пирӗн регион килен-каяна Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттипе тӗлӗнтерет. Пирӗн шатера кӗрсе тепӗр халӑхсем ӑна курса савӑнӑҫлӑ савӑнӑҫлӑ пулса каяҫҫӗ те унпа ӳкерчӗк тума шутлаҫҫӗ. Эпӗ «Голос молодежи» направленинче хутшӑнатӑп. Эпир унта тӗрлӗ законсем улӑштарма е ҫӗнӗрен тытма вӗренетпӗр. Тӗслӗхрен, эпӗ предпринимательство направленийӗнче «Молодые предприниматели» проект ҫырса патӑм. «Иволга» форум Чӑваш Ене ҫитӗнӳсем те илсе килнӗ. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсем халӑх тумӗсене халалланӑ конкурсра пӗрремӗш пулнӑ. Форумӑн чи лайӑх юмахҫисен ӑмӑртӑвӗнче вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Александр Игнатьев виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Ку пуҫламӑшӗ ҫеҫ-ха, умра ҫӗнӗ конкурссем. Эп кун пек палаткӑра пурӑнни вӑл пӗрремӗш хут мар. Манӑн пек форумсем тата пулнӑ, эп пурӑнса курнӑ, маншӑн пӗрремӗш хут мар вӑл. Кӑштах йывӑртарахчӗ килсессӗнех, кайран вӑхӑтпа кунсем иртсессӗн уже хӑнӑхса ҫитрӗмӗр. Пире кунта питӗ тутлӑ апат ҫитереҫҫӗ, тӗрлӗ конкурсный программӑсем ирттереҫҫӗ. Эпир кунта катерсемпе те ярӑнма каятпӑр, пире питӗ килӗшет кунта. Ҫамрӑксем ирхине, кӑнтӑрла пӗлӳ илсе аталанаҫҫӗ пулсан, каҫсерен вӗсем концертсене хутшӑнса чунпа канаҫҫӗ. Иволга форума утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Солнечная Чувашия! Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков.